Je me tourne les pouces à l'arrêt d'autobus. Ils sont entortillés, aide-moi à m'occuper. Je me tourne le dos devant les baies vitrées. Mon reflet s'évapore, aide-moi. N'importe quoi, je me tourne la tête, aide-moi à la garder. J'apprends à répéter des phrases bien tournées, j'ai l'air de m'adapter, aide-moi à m'accrocher. Je vais tourner de l'œil, je me sens succomber à tes pieds, dans tes bras, aide-moi à arrêter. Mon souffle tourne court, mon calme légendaire me joue des tours, aide-moi à respirer. J'ai trop pris de détours et je n'en reviens pas. Je vais passer mon tour, aide-moi à arriver. Les nuages défilent un à un comme s'ils tournaient des pages blanches, aide-moi à patienter. L'enfer touche à sa fin, mais au bout du virage, les autres s'en retournent, tu m'aides à m'échapper. Enroulé à ton cou, je peux tenir debout, et tu me serres plus fort, tu m'aides à oublier. Cervelle d'oiselle qui vole du coucher au levant, voyant du dessus la mer au gré du bateau, le vent susurrant haut et le calvaire du visage hissé haut dans la lune souffrant de décalcomanie, sont les plus petites les dites faibles, mais ce sont la fable. Moins apeurée dans le fond car fondue d'autres affres, genre sève, sérum rompu aux places m'habitude, à nature mère de fille garçon en avant toute, sans magouille ni magie, avant toute la merde, les ratures. Avant que ne macère l'innocence rétrécie par la trouille. Ah, les garçons, qu'en sauver, que savoir d'eux, si ce n'est les trouver au fin bout de la queue brandissant la récidive. Où vont ? Ainsi vont tous les garçons, les bien roulés dans le bruit des tambours se mettre à la solde des armées, toujours soldats, les musclés comme les désabusés. Pour tomber bas, c'est bonbon d'être couché dans le rôle de proie. C'est le comble même du combat. Qui s'empare de qui ? Pour mériter davantage de solutions, pour déjouer la domination politique imposée au mâle dans le symposium domestique où rien ne démêle leur crime de l'omerta des femelles ? Ne répondons à rien, mais cessons de nous contredire. Les sexes ne s'entendent pas. Redescendons, car je sens qu'une fille au moins suffoque. Voudrait-il suffit ? Mais elle se tait. Elle mange face à lui, doigt dans la bouche, bol fumant, sans faire un sujet de conférence. Parole s'ouvre, compare les goûts, les mots baveux. On se parle longuement, le mystère
coule sous la langue, incompréhensible, mais entêtée, lécheuse d'air et d'eau. Lèvres grasses glissent des ornettes sans assourdir ni l'autre ni soi, face à face restée. Que fais-tu là? Tu ne me comprends pas. On erre à la surface du calme qui s'égosille, on supporte faim et soif absente, cette folie à table qui tente à reculons de clore les conversations. Ce qu'on se dit brûle l'œsophage. Des oiseaux cuits crèvent les assiettes. Des chiens quémandent leur procès.